Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na wekaqu ni vakarorogo saka tiko mai ena wase ni gauna oqo. Ni bula vinaka, au kidavaki kemuni ena loloma ni Kalou ena wase ni gauna taleitaki ni noda veitalanoa mai na loma ni Vola Tabu. Marau tale ga meda kidavaki koya na itaukei ni bula, na Kalou ni lomalagi, na itaukei ni ka vinaka kece ga. Neimami Kalou, keimami marau me keimami kidavaki kemuni ena dua tale na wase ni gauna ni neimami veitalanoa vata kei kemuni. Tiko sobu na luve ni Kalou, duri cake meu kidavaki kemuni, da kidavaki koya tale ga na noda Kalou, sa vaka na kena levu. Ni rairai vinaka me na lolou na uluda, au sureti kemuni me cabo na noda masu ena aua vinaka oqo. Neimami Kalou mai lomalagi, keimami marau ni keimami qaravi kemuni ena aua vinaka oqo. Baleta o kemuni na neimami Kalou na tamata bula, baleta kaya na nomuni vosa, kemuni sega ni nodra Kalou na mate, o ni nodra Kalou na bula. Oya na vuna Turaga keimami marautaka me keimami dabe, me keimami na vulica na nomuni vosa. Yalololoma neimami Kalou, ni vosa vei keimami mai na nomuni vosa ena veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami vakanuinui, vakatakekere, sega tale ni dua na yaca, na yacamuni tabu, Jisu na neimami Turaga, basika me neimami iVakabula. Emeni. Kemuni na wekaqu, ena lesoni sa oti eda sa vulica oti kina na veibuli kei na ivalavala ca. Ena aua oqo kemuni na wekaqu, eda na veitalanoa meda na raica na iulutaga na revurevu ni valavala ca kei na loloma ni Kalou. Kemuni na wekaqu, na ka au raica rawa niu digova ka raica na iVola Tabu, eda raica rawa kemuni na wekaqu, na gauna kece eda yadra kina ena dua na siga, eda raica tiko na loloma ni Kalou. Ia na gauna o raica kina na loloma ni Kalou kemuni na wekaqu, e dodonu tale ga mo raica se o sarava se o digova na cava sa tarai vuravura tiko nikua, na ka e kauta mai na ivalavala ca, se na ka e vakasucuma mai na ivalavala ca, se na revurevu ni valavala ca. Ya na ka e dodonu mo na raica tale ga, ni o raica na loloma, o raica na vakacaca se na revurevu ni ka e cakava na ivalavala ca ena vuravura oqo. Mai na gauna rau sa vakaio kina na vuda o Atama kei Ivi me rau sa talairawarawa vua na tevoro, me rau sa talaidredre vua na Kalou kei na nona vosa, sa basika kina na leqa. Na gauna e basika kina na leqa, sa basika tale ga na irevurevu ni valavala ca. Kemuni na wekaqu, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na kena yaweyawe eda vakila tiko me yacova mai na aua vinaka oqo. Eda raica mada na ivola ni Vakatekivu na wase e 3, na tikina e 7, na cava sa yaco. Na gauna rau sa kana kina na vuda, Atama kei Ivi, mai na vua ni kau oya, mai na loma ni were o Iteni, ena ivola ni Vakatekivu na wase e 3. Cava sa qai kaya na wase e 3 ni ivola ni Vakatekivu na tikina e 7? Kaya na tikina e 3, sa qai yadra na matadrau, a rau sa kila ni rau sa luvaiwale, a rau sa cula vata na drau ni lolo, ka cakava na nodrau liku. Kemuni na wekaqu, ni da raica na wase e 3 na tikina e 7, na gauna sa yaco kina na ivalavala ca, e dua na ka sa qai yaco, na nodrau sa vakasaqara na vuda, Atama kei Ivi, me rau sa vakasaqara na iwali ni nodrau leqa, na iwali ni nodrau luvaiwale. Ni da raica na tikina ni Vola Tabu eda wilika oti oqo, eda sa raica kina na nodrau sa vakasaqara na vuda na iwali ni nodrau leqa. Kemuni na wekaqu, qai kaya na iVola Tabu, rau sa cavuikalawa na vuda o Atama kei Ivi, me rau sa cula vata na drau ni lolo, me rau cakava na nodrau isulu, me rau vunitaka na nodrau luvaiwale. Kemuni na wekaqu, na gauna kece e dau yaco kina na leqa vei keda na lotu vaKarisito, na gauna kece eda sa vakaio kina me da talaidredre na vosa ni Kalou, na dua na ka e dau yaco, kemuni na wekaqu, eda dau vakasaqara na iwali ni noda leqa. Rogoca kemuni na wekaqu, na iwali ni nodrau leqa na vuda o Atama kei Ivi e vakarautaka na Kalou. Kena ibalebale, e dua na ka e dodonu vei keda na lewe ni lotu vaKarisito me matata vei keda, ni wali ni nomu leqa sega ni tiko vei iko, na iwali ni nomu leqa e tiko vua na Kalou. Raica na ka sa qai yaco. Gauna sa yaco kina na ivalavala ca, rau sa cula na drau ni lolo me nodrau isulu. Na revurevu ni valavala ca sa tekivu me drodro. Sa tekivu me cakacaka. Raica na ka sa qai yaco ena wase e 3, na tikina e 23. Na cava sa qai yaco? Rogoca na ka kaya na tikina e 23 kei 24. Kaya na tikina e 23, sa qai vakatalai koya tani kina na Kalou ko Jiova mai na were ko Iteni, ka me wereca na qele ka buli mai kina ko koya. Tikina e 24. A sa vakaseva kina na tamata ko koya, a sa lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na tuicake, kei na yameyame ni buka waqa, e vaka na iseleiwau sa veigoleyaki tiko, me vakatawa na sala ki na kau ni bula. Rogoca kemuni na wekaqu, na nodrau vagalala tani na vuda mai na loma ni were mai Iteni e sega ni vakavuna na Kalou. E a na nodrau digidigi na vuda. E a na ka rau digitaka. Sa yaco kina, kemuni na wekaqu, me talanoataki ena wase 3 ni vola iVakatekivu na tikina e 23 kei 24. Na gauna sa yaco kina na leqa, sa yaco me rau sa vakatalai tani na vuda. Baleta ni rau sa sega ni vakarorogo ena vosa ni Kalou, rau sa vakatalai tani mai na loma ni were mai Iteni. Rogoca kemuni na wekaqu. Vuqa na gauna eda dau beca na vosa ni Kalou. Kila na cava kemuni na wekaqu? Na gauna eda beca kina na vosa ni Kalou, meda na kita e lomada, eda digitaka e lomada meda talaidredre na vosa ni Kalou. Rogoca kemuni na wekaqu. Eda na sega ni curu rawa kina ena ikarua ni Iteni, ko na Iteni e vakarautaka na Kalou. Ko na imatai ni were rau sa vakatalai kina na vuda me rau vakatalai tani mai kina, baleta ni rau talaidredre na vosa ni Kalou. Na gauna eda sa vakaio kina meda na talaidredre na vosa ni Kalou, oya sara ga na iyalayala ni ka ena yaco vei keda. Kemuni na wekaqu, ni se tiko vei iko na icegu ni bula ena loloma ni Kalou, yalololoma sara mo ciqoma na vosa ni Kalou, okata na vosa ni Kalou. Qo na ivola mai lomalagi, qo na itukutuku ni veivakasalataki ni loloma vei iko vata kei au. Tukuni na kena italanoa, na gauna sa yaco kina na ivalavala ca, rau sa vagalalataki na vuda mai na loma ni were mai Iteni. Rogoca na ka sa qai yaco. Tikina e 24, sa qai yaco na Kalou me lesia e rua na jerupi me yadrava na matamata ni koro i Iteni, me rau kakua ni lesu tale na vuda, de rau na qai kania na kau ni bula, rau na qai bula tale. Oya na vuna kemuni na wekaqu, rau sa vakatalai kina na vuda, Atama kei Ivi, mai na loma ni were mai Iteni. Na itukutuku oqo kemuni na wekaqu sa qai lai matata sara na nona lai vosa kina o Paula vei ira mai Roma. Rogoca na ka kaya na Roma na wase 5, na tikina e 12. Vaka oqo na kena rorogo. Kaya na tikina e 12, me vaka sa curu ki vuravura na ivalavala ca ena vuku ni tamata e lewe dua, kei na mate ena vuku ni valavala ca, a sa yaco vaka kina na mate ki na tamata kece ga, ni sa cala na tamata kece ga. Kemuni na wekaqu, na cala ni nona digidigi cala na imatai ni tamata o Ivi. Sa sega wale ga ni nei Ivi sa nei Atama. Sa sega wale ga ni nei Atama sa nei Keni, sa nei Epeli. Sa sega wale ga ni nona na matavuvale nei Atama. Sa noda kece na kawa mai vei Atama me yacova mai na gauna vinaka oqo. Rogoca kemuni na wekaqu. Kena curu i vuravura na ivalavala ca ena vuku ni tamata e lewe dua, sa yaco kina meda sa ivalavala ca kece na tamata. O vuli se o sega ni vuli, cakacaka se o sega ni cakacaka, vutuniyau se o dravudravua, e sega ni dua e galala. Eda okati ka da wili ni da tamata ivalavala ca. Mai na ivalavala ca saka tale ga oya kemuni na wekaqu, sa yaco kina na tamata me mate tale ga ena vuku ni cala kei na vakatulewa rau cakava o rau na vuda mai na loma ni were mai Iteni. Rogoca kemuni na wekaqu, oqo na ka sa kauta mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca sa kauta mai na tauvimate. Na ivalavala ca sa kauta mai na mate. Na ivalavala ca sa kauta mai na drodro ni wainimata. Na ivalavala ca, kemuni na wekaqu, ena sega ni mudu vakadua na veibulu. Baleta na mate, kemuni na wekaqu, na isau ni valavala ca kei na digidigi rau a cakava na vuda mai na loma ni were mai Iteni. Rogoca, e dua tale na noda itukutuku ena aua vinaka oqo ena ivola ni Roma na wase 5 na tikina e 18. Na cava e cakava na ivalavala ca? Na revurevu ni valavala ca. E a na ka eda raica saka tiko ena noda aua vinaka oqo. Rogoca na ka kaya na tikina e 18 ni Roma na wase 5. Ka oqo na ka kaya na wase 5 ni Roma na tikina e 18. O koya oqo me vaka sa lewai me cudruvi na tamata kece ga ena vuku ni dua bau ga na cala, sa vaka tale ga kina ena vuku ni dua bau ga na ivalavala dodonu, sa rawa me vakadonui na tamata kece ga me ra bula. Rogoca kemuni na wekaqu. E dua na ka sa qai mai matata ena nona volavola o Paula kei na isoqosoqo lotu mai Roma, kemuni na wekaqu. Sa mai basika ke e dua tale na inuinui. Dina ni sa basika na druka, dina ni sa basika na bale, dina ni sa yali na tamata. Kemuni na wekaqu, eda vakavinavinaka vua na Kalou mai na vuku ni dua bau ga na tamata eda cudruvi kina. Eda vakavinavinaka ni dua bau tale ga na ivalavala dodonu sa i Karisito sa yaco kina vei keda meda vakadonui. Sega ena noda vinaka, sega ena veika vinaka eda cakava, ena vukuna na Turaga o Jisu eda sa yaco kina me noda kina na iloloma soli wale, meda vakadonui kina ena mata i Tamana tiko mai lomalagi. Rogoca kemuni na wekaqu, eda raica na italanoa oqo na revurevu ni valavala ca. Baleta na ivalavala ca e kauta mai na veitawasei ena maliwa ni tamata kei na Kalou. Oqo na kena ivakadinadina kemuni na wekaqu, eda na raica na cava e kaya na parofita o Aisea ena ivola i Aisea na wase 59. Rogoca na cava e kaya na Aisea na wase 59 na tikina e 2. Rogoca na cava e kaya na tikina e 2. Vaka oqo na ka e kaya na tikina e 2: Ia na nomudou caka cala ga sa tawasei kemudou tani mai vua na nomudou Kalou, ka sa nomudou ivalavala ca sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou me sega ni rogoca. Rogoca kemuni na wekaqu. Kila na cava e yaco? Na gauna e yaco kina na ivalavala ca, na ivalavala ca kemuni na wekaqu, sa tawasei keda sara ga mai vua na Kalou. Sa vaka ni dua na ikeli sa mai tawasei keda, na tamata kei na Kalou. Ya na ka sa kauta mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca tale ga kemuni na wekaqu, me vaka na dina ni tukutuku vosa kina o Aisea na parofita, na ivalavala ca tale ga sa yaco kina me tabonaka kina na Kalou na matana mai vei keda. Oqo na ka sa cakava na ivalavala ca kemuni na wekaqu. Rogoca kemuni na wekaqu, ni o sa vakila na revurevu kei na ka e cakava na ivalavala ca, na gauna drau sota kina kei Jisu mai na nona vosa, o na vakila na talei ni nona loloma kei na ka e cakava na Kalou ena vuravura oqo. Rogoca kemuni na wekaqu, ni bera ni o raica na loloma, e dodonu mo raica taumada na cava e cakava na ivalavala ca. Eda vakavinavinaka kemuni na wekaqu vua na Kalou, me vaka na itukutuku eda sa vulica oti ena Roma na wase 5 na tikina e 18. Ena vukuna ga e dua na yalododonu, ena vuku i Jisu Karisito na yalododonu, sa mai yaco kina vei keda na veivinakati, meda vinakati tale ena mata i Tamana na Kalou ni lomalagi. Oqo na ka sa cakava na ivalavala ca. Na ivalavala ca sa kauta mai na veitawasei, na ivalavala ca sa kauta mai na leqa, me vaka e vosa kina na ivola i Aisea na wase 59 na tikina e 2. Cava sa qai yaco? Raica na ka e kaya na tikina ni Vola Tabu, na ivola i Joni na wase e 8 na tikina e 34. Kaya na tikina e 34: Sa kaya vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya yadua sa ivalavala ca sa bobula ki na ivalavala ca. Rogoca kemuni na wekaqu, na ivalavala ca e kauta mai vei keda na bobula. Eda vakavinavinaka kemuni na wekaqu, ni sega tale ni dua e mai veisereki ena vale ni bobula, ni nona vale ni vesu yaya ni veivakabobulataki na tevoro. Eda vakavinavinaka vua na Lami tawa cala o Jisu Karisito, ni o koya e mai sereki kedaru. Baleta na ivalavala ca e kauta mai na bobula, na ivalavala ca e kauta mai na ivesu vei keda. Ia eda vakavinavinaka kemuni na wekaqu, ni vale ni nona veivakabobulataki na vu ni ca e tiko na nodaru inuinui. Me vaka e kaya na ivola i Roma na wase e 5 tikina e 18, ena vukuna ga na yalododonu, e dua ga na yalododonu, sa mai noda kina na kalougata, na kawatamata kece me yacova mai na yawa vinaka. Daru bula donumaka ena iwasewase ni gauna oqo ni voleka na nona lesu mai na noda Turaga. Raica na ka e kaya na ivola i Roma na wase e 7 na tikina e 24, na nona sa vakila o Paula na nona bula, vakila na vakaloloma ni nona bula. Sa qai kaya o koya na tikina e 24 ni wase e 7: A tamata vakaloloma ko i au, o cei ena sereki au mai na yago mate oqo? Rogoca kemuni na wekaqu, na ivalavala ca e kauta mai na bobula. Na ivalavala ca e kauta mai na ivesu. Eda vakavinavinaka kemuni na wekaqu, Se vakacava na ilevu ni vesu e cakava na ivalavala ca, se vakacava na ilevu ni veivakalolomataki e kauta mai na ivalavala ca, e tiko e dua na Dauniveisereki, o Karisito na Dauniveisereki. Se vakacava na ituvaki ni bula vakaloloma o tu kina, au tu kina na wekamuni. Se vakacava na lolovira ni vanua o tu kina. Baleta kaya o Paula, a tamata vakaloloma ko i au, o cei ena sereki au ena yago mate oqo? Ni mai cava na tikina e 24, e mai basika kina e dua na cegu taro. Baleta, o cei ena sereki au? Rogoca kemuni na wekaqu. O cei ena sereki iko? O cei ena sereki au? Vakavinavinaka kemuni na wekaqu. E dua ga na Dauniveisereki, o Karisito na Dauniveisereki. Se vakacava na vakaloloma ni bula o tu kina, rogoca kemuni na wekaqu. E se tiko tale vei iko e dua na inuinui, o Jisu na Dauniveisereki. Ena iotioti ni gauna ni bula kei vuravura, ni se dola na katuba ni loloma, oqo na gauna mo vakaio vua. Baleta o koya na ibulubulu ni nodaru ivalavala ca. Rogoca kemuni na wekaqu. Atama sa kauta mai na mate. Cava kaya vei keda na ivola ni imatai ni Koronica na wase e 15 na tikina e 22? Niu vakaraica na ivola ni Koronica kemuni na wekaqu, au raica kina ni rua na Atama. Na imatai ni Atama kemuni na wekaqu e kauta mai na mate. E kauta mai na rarawa. E kauta mai na yaluma. E kauta mai na leqa. E kauta mai na dausiga. Vakavinavinaka ni vosa o Paula ena ikarua ni Atama. Ni sa i koya na ikarua ni Atama, sa i Jisu Karisito, e kauta mai na veivinakati ena vuravura oqo. Rogoca na ka kaya o Paula ki na isoqosoqo lotu mai Koronica, ena imatai ni Koronica na wase e 15, me baleta na imatai ni Atama. Kaya na tikina e 22, ni sa qai mate kece ga ena vuku i Atama, ena vakabulai kece tale ga ena vuku i Karisito. Rogoca kemuni na wekaqu. Na imatai ni Atama sa kauta mai na leqa, sa kauta mai na rarawa, sa kauta mai na mate. Eda vakavinavinaka kemuni na wekaqu. Sa mai basika o Karisito, o Karisito e kauta mai na bula vei keda. Rogoca kemuni na wekaqu. Se vakacava na iyaloyalo ni bula o sotava tiko na nomu matavuvale, sega tiko na nomu inuinui. Rogoca kemuni na wekaqu. Me nodaru inuinui ena aua vinaka oqo. O Karisito e kauta mai na bula vei iko, e kauta mai na bula vei au. Baleta o koya na ikarua ni Atama, e vosa kina na ivola ni Koronica, ni rua na Atama, na imatai ni Atama e kauta mai na mate, na ikarua ni Atama e kauta mai na bula ena vuravura oqo. Raica mada na ivola ni Vakatekivu na wase e 3, kemuni na wekaqu. Dina ni sa yaco na leqa, dina ni sa yaco na bale, eda vakavinavinaka ni Kalou dau loloma eda qarava, e sega vakadua ni guilecava na tamata. Oqo na kena ivakadinadina, kemuni na wekaqu. Dina ni rau sa vakatalai tani na vuda mai na loma ni were mai Iteni. E dua na ka eda raica rawa, e dua na ka eda digova rawa. Dina ni sa yaco na bale, e dua na ka e sega ni yali, e sega ni yali na loloma ni Kalou. Oqo na kena ivakadinadina. Raica na ka kaya na ivola ni Vakatekivu na wase e 3. Vola ni Vakatekivu na wase e 3, na tikina e 8 kei 9. Kaya na tikina e 8: A rau sa rogoca na domo ni Kalou ko Jiova ni sa lako voli ena were, ni sa mudremudre na siga. Rau sa vunitaki rau ena loma ni veikau ni were, ko Atama kei na watina mai na mata ni Kalou ko Jiova. Tikina e 9: A sa kaci vei Atama na Kalou ko Jiova, a sa kaya vua, sa tiko e vei ko iko? Rogoca kemuni na wekaqu, e talei na itukutuku oqo. Oqo na taro e dodonu meda na taroga. E sega beka ni kila na Kalou ni sa bale na kawatamata? Sega beka ni kila? Rogoca kemuni na wekaqu, e sa kila oti na Kalou ni sa yali na kawatamata, ni sa talaidredre na kawatamata. Ia eda vakavinavinaka ena itukutuku oqo. Dina ni sa yali na kawatamata, dina ni sa luvaiwale na kawatamata, e dua na ka eda vakavinavinaka kina, ni Kalou oqo e cavuikalawa me vakasaqara na tamata. Rogoca kemuni na wekaqu, na domo e rogo mai na loma ni were mai Iteni ni sa yaco na druka, na domo oya e se rogo tiko ena aua vinaka oqo. Baleta na Kalou e sega ni dau kacivi ira na tamata mate. Na Kalou e nodra Kalou na bula. Oya na vuna kemuni na wekaqu, ni se tiko vei iko na icegu ni bula, na Kalou e sureti iko. Na Kalou e gadreva me taura na ligamu, me rawa ni drau na taubale vata kei koya. Basika na inuinui ki na nomu bula, ki na noqu bula. Rogoca kemuni na wekaqu, Kalou sega ni vakasaqara na iyau. Baleta na Kalou e sega ni nona iyau na iyau ni vuravura oqo. Na Kalou e nona iyau na tamata. Ya na vuna kemuni na wekaqu, na gauna e yali kina na tamata, E cavuta na ikalawa na Kalou me vakasaqara na tamata. Cava na vuna? Rogoca kemuni na wekaqu. Baleta e dua na tiki ni yagona na Kalou e tiko vua na tamata, sa i koya na icegu ena qara ni ucudaru. Ena qara ni ucudaru. Ena vuna kemuni na wekaqu, na gauna e yali kina na tamata, e cavu ikalawa na Kalou me vakasaqarai kedaru. Baleta o kedaru na ibulibuli uasivi ni ligana. Baleta na Kalou e vinakata me daru basika tale na ikarua ni Iteni. Dina ni sa yali, dina ni sa yaco na leqa ena imatai ni Iteni, vakanuinui ni Kalou e vakarautaka tale na ikarua ni Iteni ena vanua daru vakanamata tiko kina ena aua vinaka oqo. Rogoca kemuni na wekaqu. Sega li ni o gadreva mo na rogoca na domo ni Kalou ni a kacivi iko? Kacivi au. Se vakacava na dredre iko sotava? Se vakacava na leqa iko sotava? Se vakacava na voravora ni bula iko sotava? Dodonu me solia vei iko na vakacegu na itukutuku oqo ena aua oqo. Se vakacava na dredre iko sotava, na domo mai lomalagi e kacivi iko, e gadreva me vakabulai iko. Dina ni sa laurai na revurevu ni valavala ca. Rogoca kemuni na wekaqu. Dina ni sa laurai na revurevu ni valavala ca, ia na domo ni Kalou mai na dela ni dredre oya, e kaci tiko na Kalou, e kaciva na tamata. Kena iyaloyalo, kacivi rau, luvata tani na isulu drau ni kau, tokara vei rau na isulu kuli ni manumanu, mai na wase e 3 na tikina e 21. Ya na ka e yaco. Kaya na ivola i Joni na wase e 3 na tikina e 16, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Sega ni o koya na domo ni loloma? Sega ni o koya na loloma mai lomalagi? Rogoca kemuni na wekaqu. Na ravouvou ni lomalagi o Jisu Karisito e kacivi iko, e vakasaqarai iko, e lomani iko. Kevaka e sega ni dua e lomani iko na vuravura oqo, o Karisito e lomani iko. E vinakata o koya me kunei iko, me tauri iko, me basika e dua na itekitekivu vou ni nodaru veikilai vata kei na Kalou. Rogoca kemuni na wekaqu. Na iwali ni valavala ca e sega tale ni dua na iwali ni valavala ca. Na iwali ni valavala ca sa i Karisito duadua. Kaya na ivola i Jeremaia na wase e 2 na tikina e 22. Ia kevaka ko sasavai iko ena lasi, vakalevutaka vei iko na sovu, sa volai tu ga e mataqu na nomu caka cala, sa kaya na Turaga ko Jiova. Kemuni na wekaqu, na iwali ni nomu ivalavala ca sega ni tiko vei talatala. Sega ni tiko vua na qase ni lotu. Na iwali ni nomu ivalavala ca sega ni tiko vei iko. Sega ni tiko vei au. Na iwali ni nomu ivalavala ca tiko vua na Kalou na Turaga o Karisito. Se vakacava na nodra biliraki iko na tamata, se vakacava na nodra dusi iko na tamata, rogoca kemuni na wekaqu, kua ni kauwaitaka, baleta na Kalou e lomani iko. Baleta kaya na ivola ni Efeso na wase e 2 na tikina e 8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, sa sega ni vuna oi kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Rogoca kemuni wekaqu, sega ni dua na ka o cakava kina. Ka ga mo cakava, vakaio vua, ciqoma, ena nomu kina na kalougata kemuni na wekaqu. Ya na vuna mai volavola kina o Paula vei ira mai Filipai, ni mai vakadravudravuataki na Turaga ena wase e 2 tikina e 7. Vakadravudravuataki, okati koya me dua na dau ni veiqaravi, ya na bibi ni tamata vua na Kalou. Nuitaka kemuni na wekaqu ni na vukei keda na Kalou. Otioti ni noda tikina, na Isikeli na wase 33 na tikina e 11. Rogoca kemuni na wekaqu. Ka oqo na ka kaya na tikina e 11 ni wase 33. Mo kaya vei ira me vaka na dina ni noqu bula, sa kaya na Turaga ko Jiova, au sa sega ni vinakata me mate na tamata ca. Au sa vinakata me lesu mai na tamata ca mai na nona itovo ka me bula. Dou lesu mai, dou lesu mai na nomudou itovo ca. Ena vuku ni cava dou sa via mate kina, ko i kemudou na mataqali Isireli? Rogoca kemuni na wekaqu. Sega li ni o kila ni o iko na Isireli vakayalo ena iotioti ni gauna oqo? Rogoca kemuni na wekaqu. Lomalagi e sureti iko. Au idewadewa ni veisureti mai lomalagi meu sureti iko. Baleta na Kalou daru qarava, o Karisito Jisu, na Lami tawa cala, na dau ni veiqaravi yalodina, na dau ni veisorovaki yalodina. Kaya o koya, au sega ni vinakata me mate na tamata ca. Au vinakata me lesu mai na tamata ca. Rogoca kemuni na wekaqu. Se vakacava na nomu itovo ca, se vakacava na noqu itovo ca, rawa li ni o lesu vei Jisu nikua? Rawa li ni o vakaio vua? Kaya o koya, lesu mai na nomudou itovo ca. Baleta na Kalou e kila Ni sega ni cavacava ni bula na mate, e tiko tale e dua na bula ena taudaku kei mate. Ya na vuna, kemuni na wekaqu, e veisureti kina na Kalou ena aua vinaka oqo. Ke dua na domo mo rogoca, rogoca na domona na Kalou baleta ni sureti iko, ni vinakata me vakabulai iko. Ya na vuna au kaya kina, kemuni na wekaqu, na iwali ni nomu ivalavala ca, na iwali ni noqu leqa, na leqa ni nomu matavuvale, na leqa ni yavusa, na leqa vakoro, na kena iwali e tiko vua na Kalou. Ke dua na ka me cakava na lotu vaKarisito, me lesu vua na Kalou. Lesu ena dina ni nona vosa, ena kunea kina na vakacegu, ena kunea kina na kalougata, ena kunea kina na inuinui. Baleta na inuinui e sega tale ni tiko vua e dua. Na inuinui e dua ga e solia, o Jisu Karisito na nodaru Turaga. Nuitaka ni na vukei keda na itukutuku oqo ena aua vinaka oqo. Me noda masu, me na vakalougatataki keda na Kalou. Me yacova na wase ni gauna oqo, kemuni na wekaqu, sa noqu masu ni daru na cakava e dua na digidigi. Daru na sega ni vakaio i vuravura, daru na vakaio vua na Kalou, me daru na kaya e lomadaru, Turaga, au sa via lesu vei kemuni. Au na biuta na noqu itovo ni bula ca, baleta niu sa vakila na revurevu ni valavala ca. Edaidai au sa vakila tale ga na nomuni loloma. Noda masu, me na vakalougatataki keda na noda Kalou. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Ni o ni dau kauwaitaki keimami, o ni dau nanumi keimami. Dina ni sa yali rau na vuda, rau sa luva i vale. Keimami marau na neimami Kalou ni keimami raica na kemuni talanoa. Ni o ni cavuikalawa, o ni a kaci voli. Sega wale ga ni o ni kaci, o ni vakasulumi rau. Keimami marau tale ga, Turaga, ni o ni se kacivi keimami saka tiko ena tiki ni aua oqo. Vua e dua na luvemuni e vakarorogo saka tiko mai, gadrevi kemuni vakalevu. Ni yalololoma na Turaga, ni sotavi koya, ni tara na lomana, me rawa ni keimami na solia vakaoti na neimami bula, me keimami na tiko vata kei kemuni mai na nomuni matanitu. Na vakalevu saka, Turaga, nomuni rogo masu. Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Emeni.